Get the point. Take a step forward. Tata Nyasaye kwana mona intwe bunora lira bya sore na kugo sabasi yeso oyoromo tolyo ito. Tuachira se enkayo yo minteri chana Patrice asenge ncho yokorara kwelicha. Neli nganali kongo ase bali nyolire lakini balia baicha buna basane na bairi intuna batokoranga ne kawaida bone licho timokire Patrice amangana na atatu ulingana litangani anchirana ngeli cho timokire na chako nyoranga babora ka bange tibali wanchirana ekera atigirwe na bona anda ko yabatanga lakini njetindanja bono Patrice yo minto anchirana ngaya korekire aya kabere bono chaka wake sabu onya konyo ko waka matis ekiagara konye licha noale bono licha takore tiki bono kiregento kiago tigareire namba isato advance bono go chakira iga bono tiga kende gionsi kegenderere aselie talia Yesu na chako nyora iga mwanya bantore moyo tana kuegena nganera litukelimo nganera ngotimokare na kiga kugara chinga kichinyinge abange toerene tenga nkora abegande ngoma nyete ntaruare titi nkora akubugango tiganko ene kalinga ngo kuore nonya toruare ti 7 verse 7 and 8 Ayubu wana achakiro wasome buku ngo bali mu bwate chibuku beka kaboko manyanga obogima bwane igobore bunembe obusa amaisane ta korora mayana ende omate buna toligirane tiga ane na vera nyare kane ntorra na twensi buna tongana iga bono ayego yondoche bono nanje buna nkoroche bwango nko batore ntoyo igogo ko bamoyo manyanga lituke elimo nkorarore elinde elio tararara ona kuyaligania ekiagaro bogima mboro boetane tigentoki embera ane nko gwando bande babate abanganjo mate Nyasaye nacha ekerara tura abantu ngoko nyora barogi bandire 5 verse 25 John Yohana isane ibungo 25 abantu mbarenga baraigwege tureri kyomanene abake yora bibukwe bateba ebukwe tebe 5:25 ekene na batebirie ensango ojere na bono nereo aradiga lingane ligwa tu makuru moino ngoko limbekera mate wikosa memune likire ekene na batebirie ensango ojere na bono nereo ebitondo bira igweriogi lyo omwana onyasaye ngaigo bone elicha na igweriogi verse 28 na kiata timo kumia saya ekiagere ensango ochere ekera abantu bonsi barase chimbera imebara igweriogi liaye tito okumia abaraze chimbera imba igweriogi liaye igaye nyagoti mugetenga barogi no etoke bakorire kono tianda arako endekeri abarogi barabunkori bara abantu lakini nabakoria ekina kera kino okakorete ngaki ntanga barogi bari abantu mika isatu ebungo bibere na bitatu nta mika isatu ebungo bibere na bitatu enwe mika isatu ebungo bibere na bitatu oyo goteba ngainwe ni gona ero gosomeke inu ni gomogeche tayara maya mwancha yara mabe diga bago sabora na berikire nkangerie likire ngani gomogo sabora ni gomogo sabora masankwa emebere y'abantu bane na muongoria orocho ragende tiu ni muno ko anda kontra iguan soma
Moika kiyo lakini mubugate. Ondero bwato moiko mwao bwo gosoma. Iga barogi nkoli bara abantu gosemba ikoli. Ngakina igwayo gokana ngabarogi mbali koli bantu. Akera bagutindo kora kai bakoira rende. Na inde ngigeko gere bukweri ikire. Arafu mwasabura masanku abo. Mwabuna maugabo. Mwaya kore bingese. Naende mwana chana emebere yabo. Muna chinyama chiko bekwasegetega. Igomoro gionde bwensi ora. Anye gokona chana omonto. Kwayekere suguri, gochakera yaronke buku yate boko yekera. Aye karibu neke merokero. Lakini yonyoye ngari itukolie kina, omobaro noga korete ngaki. Yani onyenya sao ojakobolie nyanja. Nga tebe nyanja 20 verse 12 Revelation. Nte nyanjere tabaye. Onye nyanje go chakoreta abaya irete kana yo morogi ore moyo. Okay. 20 verse 12. Revelation. Ande karora ba kure. Abanene na abake. Bate neina sekero kyo banene. Chibu kujika igorwa. Bigwa chibu kujie igoretwe. Eyane ekarate bituruturu byane ne yao ekarate bituruturu erinde kera yachikoligereri gwerie yemo egatuka nganonya twarenga ase nyomba yo manene into qualified ko so ase yemo eyikorokwa ebuku yobogima bwaririri arafu abakure bakagambirwa ebono korengana buno gokora kwabo kwari arafu wono rojo nyanja yaretira abakure na abande naende amakweri na abakure bikarusia abakure abarenge imaroro igoroje omonto naje kobora asekero ogiekina tokobora no kuma abantu bande bangentereti abande ngati nkoraji kanisa ngae ebukwero no egoteba gochiabu ngarakini rende goikana nje nkore gento kiane aya kore gento kiao lakini inyore kila mtu atahukumiwa kulingana na nini. Naomba Biblia iseme 14 verse 12 Romans na Warumi 14 verse 12. Kide ndike yao. Ase igo. Kero montora se gati ya ito. Naje kwe kuane lero monyene. Asobo siwa Nyasaye. Haleluya. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Oroje muno gatigete kanisa ngamongi no taigo kogokia omogaka gatige kanisa ngataro chie sa bana bae bakumoire gochia mokungu na are kenyoro tari gochi kanisa ngomo sache kera anyure nga gocha anchori bokia na kiaro taranganya kurwe kenyore kiagera ngoko choriari aye kana kutamira lakini kila mtu atahukumiwa kulingana na nini. Pitris omonene no arenge ekereri chatarati muka omonene no are no nyambono omonene no arabe goika kare na kare aserieta lya Yesu. Naende into ntobwati kende into konyara komobori swali tomobori ngeke iki gwakora. Naomba Biblia iseme 9 mstari wa 12 Ayubu. Ayubu kianda yungo 12. Era ni gako ire kiaganetie yani ndoko nyara komobori ngomanene ngebana kwa ire richa orenge kokorera abana baye orenge korigeria abana baye muna naka igurige santo bagokwana bono manene ntoko mubona ngigwa korera iga yako ire kiaganetie buna aganetie richa omogano yo korire ngaki arafu
ingora nyare kumutanga muntu tayo renge kumutanga ngaya bono akikware korora igoire na igobogeka ekinki are koba bona ayo koba moyo manyanga lituke limonkurarore Patrice minto okorara kwa gavura nkoro ogo kunkoro kwa gavura 24 verse 15 Ezekiel 24 verse 15 naende ingana lyo monene ligacha Ezekiel likamotebia aya mwanya abantu rora ngwetera sogokwa kwa mubasokano nindusie korwa asore oyo oromogoko wa maisao tomorera gose kobokia magombo gosama ligata iteka korwa sa maisao igwa ogo kwa mubasoka nonkoro no kwa omonta korwaro manyago kunkoro lingane elimondi lingaki amakweli naro no koboki kungo korete ngaki ine Elicha naira ne 26 verse 19 Isaiah 26 verse 19 abantu baino bakwete mbabe moyo naende emebere ya bakwete neboke bono bali baraira samaro baime imba boke batere no mogoko lime liabo nigo likobe lioborabu ine mangana kibara kwane mangana kibara tere no mogoko 25 verse 9 Isaiah aseri tukelio mbatebe iga rora oyo nere nyasa oito oyo nere tuakaganyire erinda nyare gototoria oyo nero monene tuakaganyire tigatogoke na gochenga ekiagera otorete irogotoreka haleluya ritukeria ina abasomba banyasaye barakwane bari bakure bamwigene to monene bari barakwe batamwigene tio monene narari barakwane 6 verse 15 Revelation no komanuka era yo mwali moino eria baruoti bense na banene na batangani besegi na banda abantu barene chinguru na kero mosomba oyo tali omosomba ibe bisasa mabwago na se bitare ebigoro bagotebye ebigoro na ebitare towere otobise korwa sobo sio bwaye oyo karase tase kero kyo banene oseti torora enda mwamu ye manwa ye ngondi bono nigoro yao nigoro yane kwebolingira abanarara naende igorera abanjaika amangana ndakwana na Isaiah gose nayo komanuka igoro yao ine abana belicha ingai batigara 49 verse 11 Jeremiah Jeremiah 49 verse 11 batige ayo chakaigo batiga abana abo batabwatia baise inje nimbarende bagenderere ko bamoyo na babura kana barabwo tiga basemeri omonene ige family ericha egia tigaire no gosemeri omonene ekiagera nerura abarindi ayo zingo kora tore ingo kwana tore naende nkogenda tore bone kero mugo tigara igo mogo semeri omonene erinda nyare ko bogoikirani kero gokora aserieta ria Yesu omaye to muntu naro kogenda matanga origereria omanyene onyagatanga
indi ina bairia nyigeti lakini nande nje naranga tairia nyigeti mono igo ko maete ko gwa kwere irutari ngambonzi bacha ko apore na abandi mbacha korora buno bosio bwa bokorore kana gosoma natalibo. Naomba nikufahamishe ya kwamba obororo borase nkoro ningobo manyete biribiri usioira ujui nini, hata kitanda usichokiralia ujui nini. Nonya nige koro totabegeti toko manyase ke korete ngaki 14 verse 10 Proverbs 14 verse 10 Proverbs nemerengani enkore nyene enkore ya Beatrice na abana baye nabuba manyeto bororo bwabo nabuba manyetese batigaire nabuba bwatege chikyo bororo arabu ona tokotebi zuka kuchiarianga na Beatrice ya gwatanire ta kunyara kugwatanira igoko romo ntenchira kororekana ase situation igete ayamotige ekiagara nyasaye na korete ngaki Beatrice yo minto ababacha ababara korumaega ababagoja konagoja talibonsi babwata mabebe abandi mbache banyakoboringa enkorora tole isangana nande kiabanga ne lichorenge enkorora tole igotware kobolio manene ngekero batagete kororo kogwa baroro bobui aserietaria Yesu. 69 verse 19 and 20 Psalms insaburi awe merangani magega 69 verse 19 and 20 ekebunge kine ye family yarafu bon yes yarafu Omaederi dugori arere family igese meretiero rwa mabebe korueri chati mogete goikera rero mbase mereti baro rwa mabebe agini omaeteke konengoro bari gente kyao soma omaetengo kumimore nko bakoro go kumichiza jiero ngori tonyore nga biasara bya mabebe mbikore tingaki madena chaka nyanto bara bakora iga akere ngoli ujaka usangirwa umuntu akobeke simio goto nonyetera ngereti ngegera chiere o manyeto mongwana naro koratera ngebeza kwarete to mochango buone tiyasirete ekingentoki ekinege toro otwaro bakongunye chande elinde elio na Matayo 7 verse 12 Biblia tebanga na bando nsimurigeti mokorerwe na inu koranga ki abakungu bacha bakonyuga Beatrice bakonyuga properly baka bali bedini baka zoko kora gozire biasara ande ons bakungu bali abasacha bali no bale moyo bali moko na konyuga ababoraka inyora ngabono abago ikaranza matemwa nintwe ababasacha bali moyo bali abagaka babo bakure amangana ya matemwabo akorire ki 47 verse 8 and 9 Isaiah 47 verse 8 and 9 asayo Aya wanje te fuego. Iwa mamana. Ugangete. Mama tena chikina kuna abasi, ingere ni jobu. Ayukanzi la kuega. Ate abase kwa yao. Ingelinje. Oleta yote dianje buega. Ingo tuwaingo boraka. Njenonya bana ba go kwere kyagera amba sona tie ama jigons ona mangana abere kwa bomo bora kana go kweru abana nawo jere mo bazoka no seri tukirimo abana baomba kwe no mosajo abo mo bora ka ayonsi nago jere no nyoboro gibwao no boringori bwao bire binge mono igonyo mosacho ore moyo tako na konyuga moboraka ngoma ete kururiri nchendo chenga achencheti rera amenye to bogima bwe igoro kagamoka gabana tigamenye no nyamuke president ekiagero bogima ngokora borenga ki
Yokwa bobegete ngoriyo kamopimiro kamatengo no kure gaiga. Ono bono onyankware mirengoro karare mere naki. Enyenge ekiagera igora amangana ngakiare. Ama onjoreri ekiabasacha 22 verse 22 to 24 Exodus. Especially abasacha balinya saa akonyire bara akonye chintakana na babora kande nande kuigwo kunyakoteba ngoma etinga ngina bosankara akuete. Okorari ngane riri akira somo nuo eke ogo udumie entakana gosomo oraka manyanga chiba ochikorosie sanduki yao ali ese chikari chiomire nayo nyorire. 22 verse 22 to 24. To chando mobora konde bwensi. Goso mwana entakana. Oya baiboli bae bakure. Oisa ko bachandabu. Na barabu ko barare rasende. Ama enenje ninyi gwekerero kyabo. Na bunga muyana na yoke. Abasacha mogo ituno mora serieta lia Yesu. Aba kungu beno nenu baba babora kabate bigwe ngati KK nkia ora asaliye buna lili kwara goteba. Abana baino babachi ntakana batali na baise onya koroche nganole chinguru chira konye ntakana mokonye elinda tebenga. Mungu bariki katika jina la Yesu. Kilicho kubaliwa hapa kimekubaliwa wapi? Tia kuna kwanda mune yakosoli muraba mwabeli chalende barabo baraso amugondo 23 verse 10 and 11 Proverbs nemerangani 23 verse 10 and 11 Proverbs 23 verse muraba mwabeli cha timo baisa gotuma noro beboro korende onyere naro gose timo baisa gotuma na moso ase megondo ye chintakana barakora bongiyego amabali we chintakana igare ne chinguru ngaki ere na chirwanerere akorwaniaye igogoko bamoyo takona kwebise checheime kogo chanda chintakana na baboraka ngabarabumba bwati ogweso ekiagera momanya ine na chivu mokamanyana na batureti abamomanya ine na barabu na bake ababoraka ne chintakana oyo bamanya ine nere igabwate chinguru aserieta lia Yesu. Mugutasari gomaki amangana maya asegentoki abantu mbare banje konya koragereria abantu bande yani akoragereria no nyambo saigo konyoro kwanire onye konarete koragereria abantu bande Biblia goteba ngoiraneri gwa maragereria iyo abantu bande mbare batatagetigo seseni abande akona koigubu na taigueti yani agochikunga kende kia kiabeire libero lia soa 109 verse 17 and 18 Psalms. Saburi 109. Ngai bari mara sama kujari mwali. Aba aja baba kabere. Bana, era ni anje te koragereria. Bwana tigo korageria guko moiranere. Naende gende. Era tanje tigo sesenia to ko igwo gotebanga nyasaye go sesenia. Ngibona gyakoba. Asa yugo seseni gukoba arenere. Igo nyambwanje tigo seseni abantu omonto okobare no go seseni gu ningo. Naye igo gokoba moyo omonto kagokoira maya mosesenie akamura kandi gatebete tenda wema fanya nini. Abantu mbale banchete kona gochecheri. Yani omonto no morai, omonto no mogambi, nande kuiguba kunyagoteba nga oyere taisaini. Oriere mbosa. Buno kona gochaya omogambi. Buno kona gochaya morai onde bwansi nabo motureti. Aya no bobani ogoikera ni 3 verse 5 Isaiah 3 verse 5. Abantu mbachandane omaite karona chana igumo to goteba ngomaite mboni si yika mugite omaite tari kende kero
na matuko yo mwari twaikire nande nobo bani bo goikerana abantu bachandane properly erikiga kero omonto nabo gochanda oyo muna tokarasete iga ntwanjaine arafu kero omonto nachanda omogisani yoye muna bona bairana gochichi sukuru egariera ichora omogaka ateneni nara motenenere ng'oi nomogotu agoteba ng'achi besa akorwa nainche nachingogora ng'aki arafu omonto otarochinchera ona tiganda arababori chinga kingo gachiri tokorate ng'aka kintu omoemu pitu achorete indu gaki gose otu araire yani tu achorete omoemu bibosa kabisa togachora omoemu siye bosa kabisa togachora omogambi bosa kabisa yani munura nainche munanda uratebu ng'agenda baka state house no mata state house yere o maete naende bari togo chaya mbari tutamanyeti kende ora iki gukaturi pasio sirero maete tari ayore bobe bibilia yate abanga oyo otaro chinchera na chayo yokarete ng'aki maete tari obo bani togo ikirani naende iwa ekero tuangire koigwa ring'ana ria omonene gagototuomani nakia kogera mara twatuomana na gavana mara twatuomana na MCA mara moina twatuomana no mochibu inkaga gototuomaine omogaka gabwate uva egotera nyomenda no mongina nabwate yaye gaiga nererege oyonde nara ogotebe bise biri wono twairanire chira chiuve chichonzi chirabe kwamo kebe ngachitere omotegereria arataka gotegerera nere riara igwe omaete tari intutore bobo iwa 14 verse 13 Jeremiah 14 verse 13 Jeremiah ekige ndike gosoma nakikwe kuna kaeresire ebono nimba tuomanie omonto ase omonto gese mwaka igure omonto ase omonto omong'ina batuomana n'omogaka batuomana n'omong'ina abanto b'efamiri batuomane tokorwa efamiri toche ekenyoro togende gose ng'ai kogenda totuomaine kogenda morembo otakoreti ng'aki arafu karatiga abamura n'abaise nkoigwana bare abamura ng'ai bakoira amasitaka akoenda oteng'a bono omaete mamu njeze naikiri tindo chiomusoya asaro chigochi elio muse gakare kerogo ne mamu ng'aiye kare bono amasitaka onsi bina ase mamu bono emamu nero omoadvocate emamu bono gokoba omoadvocate oba omoadvocate oteneine namagoro abere haleluya motebi ng'omusoya nyatorochi esaro chigochi bono ebeterereti toikaranse erinde torora ase akorete ng'aki buna bono nkoigoruchire gose chiaigoirwe bono nochoigwe emamu ekorete ekiremu ng'omaete omwana oria okanire ng'atari koenda sukuru eywo ogoteba emamu naye otarareta amang'ana aya oraaka esabu onye tori gwaka matisi haleluya erinde erio oramanya ng'a ase omwana oyo akorera chibesa chiro nechigwakanwa etamu eyemo arwache kobera isiko gose nchiisane gose bono tari bang'ina chisensi tobwate isano emo abasacha bagatwara isano igo twake matisi totige bagwaka esabu haleluya arafu monene taigo chigotororera mabebe gose amabere andonsi igebeterereti bono naye gokoba moyo tebi omonene nkonye chingendo chiane chibe chingiya asore erinde tobaise gototuomani n'abanto baminto igwa chinga kinchire abana siasa bakorangoki kabanyorire egeti nabo bagokwana ori bagokwana taiyo na intwe kenyoro tokogenda na intu twakwana omonto otaiyo naye gokogenda buo naye kwagamba omonto otakore ting'aki 10 verse 20 Ecclesiastes no morandi 10 verse 20 igwa monta araire borere asabusikira yateri akogamba omogambi mune birengereri biaye bire akogamba mune jarani yegoso nesuti naende kwamanya konyoro koboria ng'ayo monene agenda igwa soma tobaisa koragereria omoruoti nonya nase ebirengereri biao
toragereria omonto monda ekerura saka nyumba kao gukurara oisa gokorabo enyoni neira mang'ana ao bono ngete aba mang'ana ayo nando inyure iga ekere enyoni ekoira neraire buna gwateba goika mento monyo gose sukari ekemo kiabo araira mang'ana mabe oriote abigwaga aragariwe oino monyo gose ne sukari ono renda enyoni teira mang'ana ao ribagerio onyo koro chengo mondo tari gokora muno rengerereti 19 verse 17 Leviticus na barawi 19 verse 17 ribagario kumugamba ari asaka nyomba kao gukurara to baisa kogecho yo mino imase nkoro yao korendo mukurere maiso marore erinde tokore ebibe asengencho yaye haleluya motebi ngekekera kyo eyaya no mugambi eyaya no murai lakini ekenkerikia ekiagera naja kugundwa nganonya ne katiba ngayero sirikoru karati ngayero sati koru mate Saudia ngayero sirikoru Deuteronomy 17 verse 14 oso mogo tirimboka Biblia goteba ngekerura iro bugambi orente buku kurwa sabarawi elindo some gukurika eyo nere irabe gukurai tibaji kunya gosoma nakia ko ere katiba ya Kenya ebintu bindi bikwambatana nebuku okung'ang'onyo monto itiro monto nera itwe ya ekiagera ayana ararenga machiko ige katiba igero siri kurwa sebuku ora boku omondanya gatango mate bintu bindi mbire bagokora ogusinyi kumenya Nyasaye kana barageria erekere Nyasaye tari koragereria omonto okubwati kerikeri ikire Nyasaye koragereria omonto okubwati ebirengereri biaye romo nyene bono goko bamoyo Nyasaye bubuyo obonge tigagokonye nayo omanye ekio gokora ase obogima obo bali mwensi mwari chira ase family mwateba nganje koja kugure karamu nje ngoja gokora gento gete mwakwana atwaigwa 5 verse 4 to 6 Ecclesiastes 5 verse 4 to 6 Ecclesiastes bali bakwana twaigwa bali mwari eira omwari eira ase Nyasaye tari ase family ericha haleluya no mwari eira arafu bono mote bana sukuru te igorwa erine ane monya goteba ngakaratiga ngomate bintu mbira agenda buya Biblia otanga bakariri bitari kogenda buya aye gogwe sakiri baisi bigende ngaki bono arafu Nyasaye taiko gokiwa na bantu abariri ikerani eira kwariete ono bali bande mwakira gojiru mutakwana soma bono imbuye gojinokira bono na iwo mwezi miwo watabanga ki aso tuwaikeire bono ni kusema na kufanya nini mwaro lero gokora basi onde bwanzi oli eira ase family na ande so kariete eira ande na ange tokariete jira tokariera baka abana baito tochikerani onya to goikerania Nyasaye garage chigwe naye family ericha bangwa nambache bache baba tebi ngaye yamakweli nale kayaro gaki obono bolimo obara bono baroi itirizio minto torara nanda yetiga nonye inje ngotangane moirana ria mangana kubugatia 8 verse 18 and 19 Isaiah igire family Isaiah 8 verse 18 and 19 Nama inche amona abana aba omonena ngeire nigo tole bimanyererio neme wekano ase egati aba Israeli ebibikorwa somana na bwemeganda oyo menyata ase getunwa gia Zion ekera abantu barabatebie
Wana moira nelie iga. Ine. Tengweneretie abantu komorigi Nyasaye obo. Nakiera abenga tuburie meika yabakure. Asinge nchi y'abantu bari moyo. Haleluya. Abantu bari banarete konyagwetogi no nyambosa. Ogojigokora kasinini obekari ikondo monu. Ogojigokora kende buaye otaka abantu bonsi bibamanye. Yani ye progress yere buaye atagetense ngimemanye ngere oagakire nyomba natugite kyombe abana mbakorate gozenaki omaetera kiri nayo ore bobe 27 verse 2 Proverbs 27 verse 2. Ayo manyana to baisa gwetogia. Tigo monto ndatebenga nyarebe okorira mangana manene. Tigo monto mwagotogie. Korende talie bikoba bya omonyene. Tiga abana baho batebenga tata otokoreira maya. Mama otokoreira maya. Abasacha no babugati opportunity wangaki. Libaga yani ngangonye mokungu tana konyara kugora karamu lakini yo monyoro na maete soko korukiana kya konyara kwa iwe konyakotebia abana morocho nyetalinje morocho ndakundu enseye ngaki murasome bakalirio gokuoko ruenseye amasoma arogo ikakore ngaki chey yani bona abana barora ngina bosa barora ngere taisaini kende omaete lakini nayo ole bobegaki nonyana kerora akuigwa akero mongena ko gupore ngabono rinde pore gutomoga kero okonyorire yago teba ngomoga kaneria yeriaika neria na injera likorete ngaki igogoko bamoyo tiga abantu bagotogie asa mangana mayagu akorire takonyagwetogia bagambi ba minto ekerense yatwarira bagambi abange nabeko yagukwana kurwa no uri okwana kurwaria nandekero omonto atagetaigugu 28 verse 2 Proverbs mangana yari kerese yasaririe gutwara bagambi abange nandekero omonto ategetagambe nando oyo ogendete kugamba oyo oro aroji ngatari mere mari no oyo ndo moina nera aroji ngatara arora kende lakini ile hali bonsi ne kiagerese yasaririe ekerense yasaririe ego tuara bagambi abange korende yebwata abantu bari no bongaini na okomanya obogambi nigo bokogenderera gotenna boko igekerese yasariri omonene gako yebwatoka kero omonto agambe buna igwete nababori kare ngachiuva kirabe kuchitie mane ayo yotegererete nora igweke bagokwana Bona Nyasaye oito tigatokonye gatoko bamoyo tumurangerie ane gacha konyoraiga abantu aba basomirake aba bande ntunchi atweterete aba bachigenda bakabaga kitabu kiese chikoerera ekera ko igwo ngaini iyago kaga ngo ngaini mbori asomire bwa PhD iyago kaga ngo ngaini mbori agande kerasime bona rojo moibori ngataisa inikende ekiagera moibori tasomete 9 verse 24 Jeremiah. Bono nyomonto ligeti gwetogia tigetogie ngana manyete nche ekiagera ncho monyene igonde no bwanja ni botai koera 23 ona yana ro mana go teba sa bantu bali mugasomirake bono monto mongaini tabaisa gwetogeria obongaini bwaye bono yoro manene tabaisa gwetogeria obonene bwaye goso yoro monda obonda bwaye goko bamoyo tagwetogeria ebyo nakiakora gochinse yateba ng'a oyo origeti gwetogia etogi ng'ana momanyete orori ekiagera kero gosoma okomanoka iye goteba ng'a mbasesenirie abagokukoru bono bamwegenete omonene batige batimoke ekiagera ogokora kwabo kogokora ng'aki Bibilia egoteba omonene natinyekera ririga korwa ase amaisa abo amakweli takobo nonya nokweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.